Kalau orang-orang le mungkin kalau so stres, so pikiran, so samua kerja, so buka-buka tu e-commerce, e-commerce, so check out, check out, mungkin stres hilang karena babli barang-barang. Apa dang? Mar doi abis. Abis. Stres ulang. Tapi Torang pe topik hari ini menjaga kesehatan mental. Aduh. Pentingnya menjaga kesehatan mental. Penting le ini. Penting sekali. Ini le Bagaimana itu? Udah naik-naik daun. Sama kan ini yang tu kejadian di live-live di Facebook. Termasuk itu kejadian-kejadian itu kan salah satu hal yang dorang rasa dorang alami ini berat sekali. Karena dong pe mental, kesehatan mental. Lemah, toh. Iyo. Jadi menjaga kesehatan mental itu penting karena itu bisa membantu seseorang untuk apa? Dia berkembang, beradaptasi. Betul sekali. Dan berkontribusi kepada masyarakat. Jadi ini kesehatan mental ini baik untuk dapat membantu meningkatkan kualitas hidup dan kesehatan fisik. Jadi, Iyo, betul, betul. Bagaimana katu torang pe mental mau kuat kalau torang cuma misalnya cuma bakurung-bakurung di kamar, Nah, itu, nda ada interaksi Nanda dengan interaksinya, orang ada lain. Sosialisasi. Sedangkan torang ini manusia makhluk sosial, toh, mulai ada bisikan-bisikan atau iblis-iblis begini, "Oh, pigi ka sana." Atau ngana begini, balempar jo ngana ka sana. Aduh, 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 Karena mental toh. Banyak itu, dorang katu yang mungkin anak muda pe bahasa kok struggling dengan ini mental health ini. Begitu, toh. Nah, ini jadi salah satu hal yang dorang, salah satu faktor maksudnya, kalau misalnya dorang ndak berinteraksi dengan sapa-sapa, Dengan orang lain, itu no, dorang secepat itu mau ambil keputusan yang begitu, no? Membangun hubungan yang sehat. Hubungan sehat dengan orang lain, dang. Betul, betul. Kemudian membantu beradaptasi dengan perubahan, meningkatkan kepercayaan, misalnya khususnya kepercayaan, percaya diri toh. Betul, betul, Kalau ngana nyanda percaya diri bagaimana? Samua le berangkat dari mental. Kalau ngana kadang, aduh, kita kok begini, kita begini, itu mau mengganggu ngana pe mental toh. Misalnya torang ada teman, Arya kan masih muda begini, teman-teman muda. Torang juga, kalaupun ada tong pe tamang ada mengalami masalah kesehatan mental, sebaiknya apa? Torang langsung sampaikan ke dia bahwa segera konsultasi ke dokter spesialis. Karena ini le sebenarnya salah satu hal yang ndak boleh torang sepelekan. Kalau misalnya torang merasa kesehatan mental Karena kalau lebih lama, lebih lama dibiarkan, itu akan mempengaruhi dong dia pe saraf, toh. Karena bisa jadi ini kalau torang kasih biar lebih parah, Betul. Lebih hari lebih parah. Jadi kesehatan mental yang baik itu biasanya membuat ini remaja mampu membangun hubungan yang kuat dengan keluarga. Misalnya anak-anak remaja sekarang toh, dorang masih mencari jati diri. Nah, itu jadi tasalah jalan, ya pikiran so nyanda war-war. Ini no, pe mulai toh begitu. Ada di, kita pernah lihat di Instagram beberapa hari lalu le, kalau ndak salah ada tu anak dia mau suruh beli depe mama skincare. Nah, kong? Kong depe mama katu orang katu ndak cukup. Kong dia so angka tu barang tajam. Iya. Ini so talalu banyak scroll TikTok le ko ini. Lia-lia orang toh. Iyo, itu no. Keinginan-keinginan toh. Jadi itu depe kesehatan mental itu sedang tidak baik-baik saja. Tidak baik-baik saja. Jadi itu hubungan yang kuat dengan keluarga, teman, deng orang-orang di sekitar toh. Dia ada rasa kecewa, ada rasa kesal kepada orang lain ataupun kepada depe pasangan atau kepada orang tua. Nah, itu no, memang itu torang sepenting itu untuk berinteraksi deng bersosialisasi deng torang pe lingkungan sekitar. Jangan cuma apa-apa mau pendam sendiri, mau simpang sendiri. Lebih baik terbuka, tapi jangan buka semua. Jangan semua. Jangan tutup sadiki. Karena apa? Kalau torang juga mau menyampaikan curhat pa orang lain, jangan talalu buka samua. Karena apa? Kalau so samua dong so bagini, oh, so mo dapa tau samua dong so. Arya jang bilang, eh, Arya pigi pa satu. Jang bilang, eh, jang bilang, ya, akhirnya samua tau. Carlota kote. Jadi di setiap tahap torang pe kehidupan, toh, kesehatan mental itu paling penting, Paling penting, apalagi untuk supaya torang jaga. Jadi itu, Arya, mulai dari anak-anak. Mulai dari anak-anak, iyo, katu, anak-anak, remaja sampe dewasa harus menjaga tu kesehatan mental. Musti menjaga, karena ini depe sifat kan perseorangan dang, personal. Jadi tiap orang le katu depe kondisi mental beda-beda. Mungkin ini le jadi salah satu hal yang bikin dorang minder bergaul. Betul. Kalau misalnya, itu langsung ada gangguan mental. Soalnya kalau misalnya dorang katu rasa dorang pe kesehatan mental ini dang istilahnya sedang tidak baik-baik saja kan. Dorang tako orang-orang lain di sekitar dorang mo hakimi. Jadi ini le katu, dorang bakurung diri. Jadi ini le katu pesan kamar. Torang bilang Arya deng Tanta Tin kase tau for samua supaya katu jangan terlalu cepat torang bahakimi orang. Iya, jangan, jangan. Justru kalau torang dapa orang-orang bagitu, mari torang rangkul Torang rangkul, iyo, torang betul. Dekati. Torang bilang, torang jauhi, iyo, jangan ngana rasa sandiri, ngana musti bagini, bagini, bagini. Jadi yang terjadi apa? Jika torang nyanda menjaga torang pe mental, biasanya itu stres atau depresi. Oh, itu. Nah, itu erat depe kaitan dengan ketidaksehatan ini mental, no. Iyo, betul. Jadi dia pigi ke situ. Sebaiknya apa? Orang yang kesehatan mental terganggu, dia kote bisa mengalami apa, Arya? Gangguan suasana hati, toh? Kemampuan berpikir so nyanda kuat. Betul, betul, betul. Kemudian apa, dia so nyanda dapat kendalikan depe emosi, toh? Ini depe Akhirnya, sering sekali dia akan mengarah pada perilaku yang buruk. Nah, dorang cari pelampiasan, dong bilang. Dia cari, "Ah, ini sto boleh bagini." Padahal nyanda itu nimbole, toh? Tante Tin, mar baile tu kemarin dang, tu di live Facebook. Baile banya orang yang gercep. Jadi katu dorang langsung tahang no pa dia, dia memang so hampir. Iyo, so di kita da lia no itu so di, pokoknya so mo keempat, so mo korban keempat to di situ to. Jadi katu sebenarnya torang itu tergantung torang pe pikiran, torang pe diri sendiri, bagaimana torang mo olah torang pe kesehatan mental itu dari torang. Bagaimana torang mo kontrol torang pe stres supaya nyanda mo jadi beban pa tong pe kesehatan mental.